ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ba alin sira, ita hatene katak kompetisaun ida-ne'e, kompetisaun ema matenek. Matenek iha termu de inspirasaun. Matenek em termu de esplora ema seluk nia ideia. Liuhusi ne'ebé, liuhusi promove biblioteka. Matenek liuhusi aprezenta ita-nia personalidade. Matenek liuhusi aprezenta ita-nia komunikasaun ne'ebé kualidade, bele enkoraja ema, bele entende saida mak ita hato'o. Entaun, ita bele hatete katak ne'e konseitu de komunikasaun, konseitu de parágrafu, atu bele ema hatene katak ó-nia pronúnsia, ó-nia aprezentasaun, ema entende nia estruturalmente ba iha termus ne'ebé mak ita haklaken. Signifika katak kompetisaun ba literasia, ba foin-sa'e, foin-sa'e sira. Ida-ne'e hanesan meius ida ne'ebé ke enkoraja juventude sira, foin-sa'e sira, atu nafatin hakbesik an ba lee, hakbesik an ba aprende, aprende iha mundu literasia, atu bele haklean ita-boot sira-nia koñesimentu ba iha kompetisaun liuhusi atividade ne'ebé mak ohin ita-boot sira mai. Ho ida-ne'e mak hakarak hatete katak, iha mundu foin-sa'e, mundu kompetitivu, mundu kriatividade, mundu ida ne'ebé ke sai kompetitivu ba juventude foin-sa'e sira. Foin-sa'e sira ne'ebé ke neste momentu tuur iha espasu ida-ne'e. Ohin ita-boot sira mai reprezenta ita-boot sira-nia eskola. Priviléjiu boot ba ita-boot sira, katak ita-boot sira mak sai estraordinária, ne'ebé ke sai ema ne'ebé maka reprezenta duni ita-boot sira-nia alma mater. Lori alma mater ita-boot sira-nia eskola, atu defende saida maka hetan konfiansa husi profesór sira. Agradese boot mós ba ita-nia banorin-na'in sira ne'ebé maka haklean ita-boot sira-nia koñesimentu, esperiénsia, hodi transforma ba ita-nia jerasaun foun sira. Ida-ne'e hanesan matenek informál, matenek formál, ne'ebé ke dala ruma liuhusi siénsia ne'ebé husi eskola, ne'ebé dala ruma ita-boot sira transforma liuhusi koñesimentu ne'ebé ke la sente, ne'ebé ema seluk bele entende, bele sai nu'udar forma ida ne'ebé ke bele hadi'a nia kualidade de komunikasaun iha parte públiku. Atu hakotu ita-nia hanoin ba ohin loron, ba alin sira, katak kompetisaun iha mundu ne'e oioin sempre iha sé mak manán no sé mak lakon. Kompetisaun normál. La iha ema hotu-hotu mak manán, la iha ema hotu-hotu mak lakon. Agora, iha konkursu públiku literasia ne'e iha similaridade hanesan mós ema kantór sira. Kuaze hanesan. Iha termu barak iha kantores, ema ne'ebé ke kanta, nia uza termu lubuk ida. Ida ema bolu andante, ida ema bolu crescendo, ida seluk ema bolu decrescendo. Nia entonasi husi ita-boot sira-nia pronunsiamentu. Entonasi kada alvu ne'ebé mak hatete katak bele fó presaun, bele haka'as, bele hamamar, bele halo nia andante, perlahan-lahan, neineik-neineik. Termu sira-ne'e kuaze hanesan ho termu ne'ebé maka ema artikula iha, tanba sá mak tenke ko'alia hanesan ne'e. Dala ruma iha kritériu, ha'u rasik kritériu ne'ebé mós sira sei aplika ba ita-boot sira iha para mós ko'alia kona-ba ita-boot sira-nia penjiwaan. Penjiwaan ka ita-boot sira-nia inspirasaun, espresaun. Oinsá mak bele lori ita-boot nia matéria, la'o tuir nia entonasaun ne'ebé ke furak, ema rona furak. Dala ruma mai husi ita-nia matan, dala ruma mai husi ita-nia espresaun oin, dala ruma mai husi ita-nia movimentu isin, liman, hatudu buat ruma ne'ebé ke sentidu ba iha ita-nia matenek nia rasik. Hanesan mós ema kanta. Kuandu ema kanta múzika ne'e furak, ema seluk rona sente. Tanba literasi, mundu literasi, ho mundu entretenimentu, múzika sira-ne'e, ema bolu patrimóniu kulturál imateriál. Buat ne'ebé ke ó la haree, ó labele kaer, maibé ó sente. Husi terminolojia, múzika, husi nia entoasaun ne'ebé ke nia hato'o, ita la haree, maibé ita sente, nia lori nia ko'alia buat ruma. Entaun movimentu ne'e maka ita hanaran movimentu patrimóniu kulturál imateriál. Entaun, alin sira, tenta enkoraja ita-boot sira-nia an, hadomi ita-boot sira-nia personalidade, hadi'a ita-boot sira-nia kualidade, wainhira atu kompete, manán ka lakon, kompete nafatin. Ba sira ne'ebé mak manán, prepara an ba manán nafatin. Ba sira ne'ebé mak lakon, prepara an atu manán fila fali. Tanba saida? Atividade ne'e atividade anuál, tinan-tinan Sekretaria Estadu Arte Kultura, liuhusi Diresaun Nasionál Biblioteka i Muzeu, sempre organiza, realiza atividade diferente. Ne'ebé tempu ba joven sira tempu naruk, la'ós ohin hotu ita-boot sira hotu ona. Ema hatete long life education, buat sei aprende buat barak liután, sei lakohi aprende, mak ita sente to'o iha ne'e. Mak ita sukat ita-nia balansu ba ema seluk, ita-nia kompetisaun la to'o. Hakarak sai ba fitu, tenke aprende halo barak. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, lori naran Sekretaria Estadu Arte Kultura, fó sia ba atividade ne'e, no fó permisaun atan ha'u, atu bele loke ita-boot ita-nia atividade ba ohin loron. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e mak liafuan husi Diretór Jerál Arte no Kultura, no mós aproveita loke ona ita-nia kompetisaun ida-ne'e. Hanoin, ita atu tama iha kompetisaun, tanba ita-nia oras 6 nian, ne'ebé ami konvida ita hotu, sei bá hakat iha meza sorin ne'ebá, ita 6 hotu, ita foin hahú ita-nia kompetisaun. Tempu 6 ka 15 minutos 6. Jornalista sira atu entrevista bele entrevista ha'u ona para konsulta tanba diretór sei bá enkontru. Prezidente júri, señór Saul, bele hapus. Júri, señór Saul, bele tun ba akompaña entrevista ba jornalista sira. Ikun, ikun. Hapus, hapus, hapus. Rek, rek, rek. Rapat, rapat. Ya. Prontu, obrigadu. Ita haree katak atividade ne'e hanesan atividade anuál Sekretaria Estadu Kultura nian, ne'ebé mak konsentra iha Diresaun Nasionál Biblioteka i Muzeu. Atividade ne'e sempre halo tinan-tinan. Tanba sá mak halo tinan-tinan? Tanba diresaun refere nia ko'alia liu kona-ba papél juventude mak barak liu. Papél juventude ba iha promove biblioteka, ita hatene muito bem katak, hakarak ka lakohi, governu liuhusi Sekretaria Estadu Kultura atu nafatin promove ba iha kultura lee, liuliu ba ita-nia juventude foin-sa'e, ita-nia foin-sa'e sira. Tanba buat ida ne'ebé maka promove kultura lee, atu redús ita husi asaun sira seluk ne'ebé ke la fó impaktu, hodi fó impaktu ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ho ida-ne'e maka polítika Sekretaria Estadu Arte Kultura nafatin hakarak promove atividade biblioteka ne'e, hodi ita servisu hamutuk ho ita-nia estudante, liu ba eskola ensinu sekundáriu sira, atu konvida sira-nia matenek-na'in sira ne'ebé ke reprezenta husi kada eskola, atu bele mai kompete, mai partisipa iha atividade refere, liuliu ba iha kompetisaun iha mundu literasia foin-sa'e sira. Tanba wainhira ita haklaken nafatin atividade ida-ne'e, ita mós promove ona matenek foin-sa'e sira ne'ebé ke neste momentu iha hela iha ita-nia eskola sira ne'ebé ke dala ruma seidauk espós sira-nia matenek. Ho ida-ne'e maka polítika ida-ne'e ita-nia fundamentu liu ba iha foin-sa'e sira. Atu nune'e ita hatene katak wainhira ita-nia foin-sa'e sira mai partisipa iha prosesu kompetisaun ida-ne'e, hanesan nafatin matadalan ida ba sira para atu aprende nafatin, ba tinan oin sira bele kompete nafatin. Tanba ne'e mak ohin liuhusi ita-nia intervensaun lubuk ida, ita hatete katak wainhira iha liuhusi prosesu kompetisaun ida-ne'e, karik sé mak manán, sé mak lakon, labele hatete dehan katak lakon hotu ida-ne'e, maibé lakon hanesan modál ida para ita bele aprende barak liután, atu bele kompete, hodi sai manán-na'in fali iha futuru. Ida-ne'e maka objetivu prinsipál ba ida-ne'e. I ida seluk ita hatene katak Sekretaria Estadu Kultura, ita mós sei harii Biblioteka Nasionál. Nune'e polítika ida-ne'e ita hakarak nafatin nakloke ba entidade tomak, la'ós estudante. Entidade tomak ne'ebé maka iha rai ida-ne'e, tenke, wainhira biblioteka ne'e hamriik, hakbesik an ba, tanba ida-ne'e mak mahon ka fatin ne'ebé konsentrasaun ba iha kura ita-nia hanoin. Kura ita-nia hanoin, kura ita-nia neon, kura ita-nia fuan ba iha prosesu, ba iha atividade ne'ebé mak fó fatór pozitivu ba iha prosesu de dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Exelénsia, kompetisaun sira sei halo saida, sira sei hakerek livru ka sira sei halo hanesan? Exelénsia. Prontu, ohin ita rona katak ita-nia Diretór Nasionál Biblioteka, nia liafuan benvindu, hatete katak literasia promove foin-sa'e liuhusi mundu literasia, sira mak halo sira-nia obra rasik liuhusi sira-nia referénsia. Signifika sira mós tenke referénsia, sira tenke lee barak, foti ema nia matenek-na'in barbarak, atu bele artikula sira-nia matéria ne'ebé mak orsida sira aprezenta. Ne'ebé obra ne'ebé mak orsida sira aprezenta ne'e obra estudante sira-nian. Obra estudante sira-nian ne'ebé ke sira rasik mak bá ke'e hodi buka atu bele esplora liuhusi sira-nia aprezentasaun. Sira-nia dokumentu aprezentasaun ne'ebé ke orsida ita hotu sira. Ida-ne'e hanesan meius ne'ebé ke ita fó ba ita-nia alin sira, hodi kadi sira-nia kakutak, hodi haklean sira-nia koñesimentu, koñesimentu liuliu ba iha mundu literasia. Ida-ne'e fokal ba sé, estudante nivel ne'ebé? Ita haree katak tuir loos, ensinu sekundáriu. Ensinu sekundáriu iha Dili laran de'it. Laran, ya, sin. Tanba dala ruma ida-ne'e mós ita halo iha munisípiu sira. Hanesan ita-nia alvu ensinu sekundáriu sira. Ita haree katak dala ruma ita presiza esplora ita-nia juventude liu ensinu sekundáriu sira atu bele hakbesik an ba iha mundu literasia liu para atu bele aprende hakerek ne'ebé ke sistemátiku, aprende foti referénsia hodi bele estimula sira-nia hanoin sai dokumentus legais sira ou dokumentus formál ida para atu bele aprezenta hodi ekipa de júri sira haree kona-ba nia estruturál ba hakerek rasik. Istória. Matéria kompetisaun, ha'u hanoin, orsida ita-boot sira husu favór ba diretór Biblioteka Nasionál para atu bele esklarese detalladu kona-ba téknika de, ou métodu de apreensão de liga ba referénsia de sira ba foti. Bainhira mak halai? Prontu, ita hatene katak prosesu Biblioteka Nasionál, semana ida nia laran, ami sei diskute iha steering committee. Steering committee, ita haree nia prosedimentu ne'e la'o oinsá, i grasas a Deus, ita bele estabelese 2024 ou 25. Ne'e ita-nia planu ne'ebé ke haree, maibé governasaun ida-ne'e, nia iha kuriozidade atu hakarak ka lakohi, biblioteka ne'e tenke estabelese iha 2024. Nia standar ne'e oinsá, standar oinsá? Biblioteka ne'e uza standar oinsá, internasionál ka nasionál? Sin, tan biblioteka ne'e ho nia kustu boot, la'ós hanesan biblioteka baibain, nia standar biblioteka internasionál. Mas montante orsamentu, karik? Ha'u hanoin, montante orsamentu iha hela etapa diskusaun, depois sei pronúnsia, tanba steering committee sei halo desizaun buat balu, liuliu señór ministru sira, polítiku sira atu halo desizaun buat balu, atu bele pronúnsia kona-ba kuantidade orsamentu ba iha prosesu konstrusaun biblioteka ne'e rasik. Kompañia ne'e husi kompañia nasionál ka internasionál? Kompañia ita seidauk deside, ita sei foin ko'alia steering committee, seidauk tama to'o ba iha prosesu kompañia, tenderizasaun sira-ne'e. Ne'e, ita ko'alia steering committee ne'e entre polítiku ho tékniku sira, atu haree kona-ba prosedimentu ba iha estabelese konstrusaun ba Biblioteka Nasionál. Atividade ba orsamentu. Ha'u hanoin ha'u entrega ba diretór Nasionál Biblioteka para ba atividade ne'e ka? Sin, ne'e atividade ne'e orsamentu ne'e mak anuál, ne'e mak ami tau iha ita-nia diresaun rasik. Orsamentu ne'e mak justu atu bele halo atividade ida iha nivel iha munisípiu Dili de'it. Ne'ebé atividade ne'e ami hahú halo iha kapitál Dili. Depois, ami sei halo fali avalia ba tinan oin mai, la'ós de'it nia sei akontese Dili, maibé ami habelar ba iha ita-nia munisípiu sira. Ne'ebé orsamentu ne'e ami tau ne'e justu ba bele halo atividade ne'e iha ita-nia munisípiu Dili de'it. Ba liuliu ba eskola sekundáriu sira mak iha kapitál Dili. Eskola hira mak partisipa kompetisaun? Loloos ne'e eskola iha 18 instituisaun eskola sekundáriu iha públiku no tékniku vokasionál iha Dili. Loloos ne'e iha 38 estudante sira, 38 ho 18 instituisaun. Maibé tanba technical meeting ne'ebé mak akontese iha segunda, foin daudauk ba ne'e. Só marka prezensa ne'e iha de'it por volta de oito eskola, i estudante ne'ebé mak agora partisipa ne'e iha 16 estudante ne'ebé mak feto no mane. Entaun, sira ne'ebé maka partisipa teknikamente iha segunda ne'e maka iha direitu tomak atu partisipa iha konkursu ba diskursu públiku ne'ebé mak sei akontese ohin. Tanba regras ne'ebé mak ita-nia prezidente júri ho ninia ekipa tau katak eskola ne'ebé mak partisipa iha teknikamente, nia mak iha direitu atu partisipa. Sira ne'ebé mak la marka prezensa, nia labele partisipa. Nia deskualifikasi ba diskursu, ba konkursu ne'ebé mak hala'o ohin. Doutór, matéria ne'ebé sira kompete ba iha área saida? Área ko'alia ba literasia, área ne'e iha oin-oin de'it. Depende ba sira-ninia peskiza, sira-nia haree kona-ba saida mak sira bele lori iha ne'e. Bele turizmu, bele istória, saida de'it. Ne'ebé maka relasiona ho siénsia ne'ebé mak jerál. Ba ne'e ita-nia prezidente ekipa júri sira soe ba sira, atu bele sira prepara ida-idak ninia matéria, depois orsida sira aprezenta iha ne'e tanba iha kritéria hira ka sira ne'e, iha kritéria iha lai neen ida maka orsida ita-nia júri sira sei avalia sira. Ne'ebé karik kritéria sira-ne'e, ita-boot sira husu, ita-nia prezidente júri ho nia ekipa bele fó informasaun ba alin sira. Estudante sira ne'ebé mak hetan primeiru lugár, sei hetan osan hira ka prémiu? Sira sei hetan primeiru iha, ami fó ba primeiru to'o kintu lugár. Entaun, Ne'ebé maka hetan primeiru, segundu, terseiru, sira sei hetan piala ida. Depois iha mós sertifikadu. Ne'e mós iha orsamentu uitoan ba sira atu bele motiva sira, para sira bele iha vontade atu bele tuir ita-nia konkursu ba diskursu ne'e ho di'ak no ho kualidade. Mais ou menus orsamentu hira? Ha'u seidauk bele temi orsamentu ne'e tanba orsida se temi, entaun alin sira bele hakfodak hotu, entaun ne'e segredu ba sira, para sira bele iha kompete. Em geral, entre primeiru, segundu, terseiru ne'e, nia kuantidade la hanesan. Maibé orsamentu jerál ne'e ba ita-nia programa kompetisaun ne'e? Iha, oke. Iha totál ba orsamentu ba atividade ne'e iha 7500. Ne'ebé ke ne'e mak ha'u abri la. 7500. Sin. 7500 ba atividade ida-ne'e. Tanba, hanesan ha'u hatete ona katak, atividade ne'e cover de'it iha Dili laran, la ba. Se ba munisípiu hotu ne'e boot tebes, mas iha Dili laran ne'e, justu ne'ebé ami halo ba atividade ne'ebé ami halo. Ida-ne'e ba dala rua ona, primeiru iha tinan kotuk ba, ida-ne'e ba dala rua ona. Espera katak anualmente ami sei halo, maibé ami sei lori ba iha ita-nia eskola sekundáriu sira maka iha munisípiu. Obrigada, Ya. Ya.